Desde Cochabamba, Bolivia, aquí está Las Prometidas y los Únicos de Bolivia. Ese zapateo, ese zapateo, esa vueltecita, esa vueltecita. Eso. Y vamos bailando, vamos gozando. Eso. Imapaj munayman chapareñotaqa, imapaj munayman chapareñotaqa, tantakadosninwan conquistaritaqa, cotrinerasninwan meterikojtaqa. ¿Cómo baila la gente de Chapare, los amigos de Ivirgarzama, Pinaota, Villa Tunari y todo el trópico? ¡Bailamos! ¡Ese zapateo! ¡Rompe zapatos! ¡Rompe zapatos! Y seguimos bailando, la gente del Valle Alto, Valle Bajo, a zapatearse, digo. ¡Eso! Y za, y za, zapatitos, zapatitos. Esa vueltecita, vueltecita. ¡Eso! Pollerapa, espagolgue, mañasiawa. Pollerapa, espagolgue, mañasiawa. Supay chapareño creer cosasqa, supay chapareño creer cosasqa, qolqe pescado pisnisqa lishawachu, qolqe pescado pisnisqa lishawachu. Y seguimos bailando. ¿Cómo bailan los residentes bolivianos allá en España, Argentina, Perú, Chile, Ecuador, Brasil y en toda Bolivia? ¡Zapateamos! Con Las Prometidas y los Únicos de Bolivia. ¡Esa vueltecita! ¡Zapateo! ¡Zapateo! ¡Eso! Imapaj munayman chapareñotaqa, imapaj munayman chapareñotaqa, tantakadosninwan conquistaritaqa, cotrinerasninwan meterikojtaqa. Mateo.